That's it. Bagus deh. Ya, aku ikut kamu semua intronya. Dua, yuk.
Cek, Oscar, boleh cek lagu yang aku kasih untuk lansia. Coba kita coba. Bisa? Ya, ya, biar aku suruh mereka diam dulu. Ya, oke yang mau ikut silakan. Gue gak nyaman, nontak hati gue. Sumpah, gue mau turun aja nih sekarang. Yang ini. Oh, ada dua. Ini dan yang tadi.
kacamatanya kacamata baca. Oke. Kacamata baca. Jadi makanya harus di depan. Astaga. Dia ngambilnya dari mana nih? Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Andorang sotapuka parbinggota cadarion taparade madirita martangiang naho mahita di bagasan rohatabe. Amen. Marende Mahita sian buku Ende nomor 112 ayat sada saat di ayat tolu las jongjong Mahita. Di
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna, gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan, molosongoni, dihaholongi debata hita. Ikon dohot do hita, marsi haholongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijang, mau lihatema rohanami tuho, ala dilehon ho anakmu na sasadai, tuhami, jala di palua hami, sian gonggomani si bolis. Hupangi dohami tuho, say ramoti hami, di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan, dohot hagogotan. Say se sama dosa nami, dohot pangalos ya nami, di hatam nabadiai. Say parbadiai marohanami, marhite-hite tondim. Jala pamasuk hami tungah hangoluan sogot, asa pujion nami ho, disi ro disaleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik patoluhon dohot lapatana. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang goso ture dalana, aihona uhumna dosogot, aka namar sineang di guarna. Dia do lapatanai, ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-rujaran naroa. Manang mangansi marhite-hite guarni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do, si dohonon guarni debata. Ido sahatna, atong rob mangido gogo mahita, tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulaon na humbar tupatikmi. Amin. I
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hodo napatupahon hasesaan di dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asi maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi ma tubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami Lehon matuhami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marha porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ini dosa. Songonondo hatani Jahoba. Unang ho mabiar ayau do ciluluhon ho. Nungapola hujau goarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tangion hamu mahata ni debata, turpuk epistel di minggu tasadarion, ima natar surat di Psalmen 42 ayat sada saat di ayat 12, tajahama marsikat soreng. Ende si podaon sian aka anak ni si Kora. Diaka buluan, songonido pangulunguhon nitondiku tuho, ale debata. Mauas doto diku di debata na mangolu adigan petol has au asa huida bohini debata Sayulun kudo si panganku arian dohot borngin ay manipat arido di pandok tuau di dia debatam. Molo sapala marningot audisi jadi use mahuhilala rohaku di bagasan na uduri au najolo rap dohot akan natorop manopot bagas ni debata huhut marsuara olopolop dohot puji-pujian rap dohot akan nalao marari raya.
Buasa saya tukiho ale todiku. Jala buasa saya rusako di bagasan au. Haposi madebata. Ai saya napujioku dope ibana. Hatuao ni bohiku jala debataku. Tuki dirohaku di bagasan, dibain i marningot doau, diho sian luat mortopihon Jordan, dot sian Hermon, sian dolok misar. Saya masih haraan doaka sapuran di bahen suara ni hasapmu, sude aka ombakmu dohot galubangmu mahupi piau. Alai di parbaga-baga Jehovah do asini rohana Arian, borungin pe sai mamuji jala martangiang doau, tu debata di hangoluarku. Jadi niku domado ebata patano batoani. Buasa tung di halu pahor koau, buasa ikon sai martujung-tujung au, mardalat di bahen pangarsini musuh. Nunga magopu hian holi-holiku, lam insahi aka musuku doau, ai di pardadati nasidado ganup ari manduk tuau, di dia do debatam. Buasa saya tukiho ale todiku, jala buasa saya rusako di bagasan au. Haposi madebata, ai saya napujioku dope ibana, hatuau ni bohiku jala debataku. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hatani debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahati-dakon ma haporseao tai, songona hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogona soto dosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana ditubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana dihau pinarsilang, natua tu banua torudung ditanom. Namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai margogonaso to dosani. Disima ibana pay mamulak sogot, tutanon mahumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panihala Kristen aka na badia.
dohot dihase asain dosa, dohot dihatai mandok, mulak mangolu sogot daging dihalak nau mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Tabege makur sian seksi lansia.
Tabege matikting. Shalom. Tabegima tikting di huriata di bagasan nasa mingguan. Naparjulo, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadereon ima minggu parjulo dung trinitatis. Dohok topik ibadah. Ditaluhon Yesus do todi na jahat. Yesus menaklukkan roh jahat. Napaduahon ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025 nunga marujung ngolu inang doktoranda Elizabeth Buru Tapubolon opuni si Martin Buru na hinabaluhon ni amang Insinyur Herbert Silitonga nahinan umur 86 tahun maringanan di Jalan Villa de Lima Blok E nomor 8 Karangtengah Lebak Bulus masuk tu Wik Jakarta Selatan 2. Jalanunga dibuat tu udean na di hari Selasa tanggal 17 Juli 2025 di TPU Pertamburan. Saya Tuhan Debatama na mangalian penghiburan dohut gugu tu sudi keluarga na ditinggalhon. Nah di hari Minggu tanggal 5 Juni 2025 nunga marujung ngolu amang Profesor Dr. KP ternama Sinabela opu dapot doli imana ini nahabaluan ni inang Damaris Buru Tapubolon nahinan umur 82 tahun maringanan di Jalan Gunung Sahari Sia nomor 10 Sia Jakarta Pusat masuk Wik Pejompongan. Jala nunga ditaruhon tu udian na di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di San Diego Hill. Tuhan Debatama na mangalian penghiburan dohut gugu tu sudi keluarga na ditinggalhon. Na patuluhon tikting marbagas, tikting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025, maringanan di HKBP Perumnas 2 Bekasi, naing majalo pasu-pasu parbogason ma Felix Novianus Harsono Silitonga, ruas ni HKBP Resort Sudirman Jakarta, anak ni Amang Bambang Harsono, inangi lan Giok Maria Santoso, alamat nasida Jalan Perum Permata Hijau, Permai, Blok AR 4, Bekasi Utara. Dohot nanaing oroana. Barbara Sonia Hutagaul, ruas ni HKBP Pematang Tanah Jawa. Boruni Amata Situa Sortaliman Hutagaul, tubuni Inata Insinyur Sevini Rayana Saragi. Maringanan Jalan Sisi Mangaraja nomor 110 Tanah Jawa. Saya Tuhan Debatama nama masu-masu keluarga Nebarwi. Napa upaton kunjungan gerejawi di hari Minggu Sadarion 22 Juni 2025 punguan Hosana Borhado mengibati huriata na adong di HKBP Serpong na mendampingi inang situa Marheni Simarmata dohot inang situa Ani Borusianipar. Na palimahon pendaftaran CD reguler par guru malua reguler. Pendaftaran untuk par guru malua ni huriata nunga dibuka sian bulan Mei satu bulan Juni. Jala marsiajar dimulai Mei bulan Juli tahun 2025. Alani tasosohon matu akai anak kota naneng dohot madohoti par guru maluai.
dohot syarat, mabuan surat pengantar sian sintua wik, akte baptis, suang songoni nang kartu keluarga. Na paonopon, ibadah penghiburan, acara pangapulion, di Mingguta Sadarion, tanggal 22 Juni 2025, masuk pukul 10 Sadawib, maringanan di Ruang Salomo, tapatu pado acara pangapulion, tu keluarga ni almarhum si tua Nyonya Sinta Oma Sirait Boru Simangucong. Namangihut partangyangan wik, naparjulu wik lapangan Batak, hari Kamis tanggal 26 Juni 2025 masuk pukul 7 Bodari, maringanan di Ruang Salomo, nagabe tuan rumah keluarga Inang Sinaga Boru Libung manang Opudora Boru, dohot keluarga Tupal Malau Inangi Boru Siahan. Napaduahon wik pejompongan, hari Kamis tanggal 26 Juni 2025 masuk pukul 6 Botari, maringanan di Jalan Danau Medara nomor 50 Sia Benhil. Nama jabui keluarga Situa Liston Simanjuntak Inangi Boru Pasaribu. Namangihut partangyangan parhalado dohot keluarga. Di patupado partangyangan parhalado dohot keluarga ima di hari Sabtu 5 Juli 2025 masuk pukul 10 Sadawib, maringanan di Ruang Salomo, nagabe tuan rumah ima keluarga Situa Edi Hutagalung Inangi Boru Siringo-ringo, keluarga calon Situa Charles Bonar Sirait Inangi Boru Manik, keluarga calon Situa Petrus Pasaribu Inangi Boru Gultom, keluarga calon Situa Poltak Malau Inangi Boru Simanjuntak, dohot keluarga calon Situa Nyonya Uli Simanjuntak Boru Dolok Saribu. Disosohon tu hita sudi keluarga parhalado asaria mahita maddohoti acara pertangyangannya. Namangihut rapat evaluasi program dan anggaran HKBP Sudirman tahun 2025. Di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 di Patupahruyattado rapat evaluasi kerja dan program HKBP Sudirman tahun 2025. Di Bangido tusude Dewan, Seksi, dan Pembangunan asa tabuan laporan sesuai dohot program yang ditetapkan di tiki rapat huria. Laporan paling lambat diterima tanggal 5 Juli 2025 di Pasahatma itu Sekretariat Huria. Namangihut Padidion Nabadia. Di hari Minggu 6 Juli 2025 di Permingguan Manugut Walu Tolupulu di Patupahruyattado Padidion Nabadia tu sude ruasni huriatta alani konseling tu orang tua di Patupamai di hari Jumat 4 Juli 2025 di Ruang Salomo masuk pukul 10.07 Botari. Namangihut undangan pertemuan Ketua Dewan Koinonia Huria CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupamai di hari Selasa 24 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB. Maringanan HKBP Resort Menteng, narahubung Pendeta Ernawati Hasugion. Namangihut Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu naparjulu Sabtu Ceria Sekolah Minggu HKBP Sudirman Jakarta. Di Bagasan Las Niroha anak sekolah minggu mengundang
tuhita sudi keluarga besar sekolah minggu asa dohot berpartisipasi di kegiatan Sabtu Ceria Sekolah Minggu Ima naneng dipatupa di hari Sabtu 20 Juni 2025 masuk pukul siawib maringanan di GSG Lantesada dohot tema hatiku bergembira karena Allah Lukas 1 ayat 46 sampai 47. Dipangido tuhita sudi keluarga besar sekolah minggu asa riama hita maddohoti acara. Seksi remaja penelahan Alkitab. Seksi remaja neng patupan penelahan Alkitab di bulan Juni 2025 di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 masuk pukul 5 botari maringanan di ruang Jeremia lantai tulu di gedung Nomensen. Diharapkan tihita sudi akan tua-tua asa madadasi pabuahon mangingoton tu akayana kota remaja asa riama maddohoti penelahan Alkitabi. Na paduahon Remaja Sudirman Got Talent Parhehon Remaja HKP Sudirman Jakarta tahun 2025 sebagai acara napaduahon rangkaian di Parhehon Remaja HKP Sudirman Jakarta tahun 2025 seksi remaja neng patupahon Remaja Sudirman Got Talent tahun 2025 di patupamai di hari Minggu tanggal 20 Juni tahun 2025 dimulai jam 2.12 maringanan di ruang Salomo. Remaja Got Talent merupakan kegiatan untuk memotivasi akayana kota remaja untuk menampilkan kreativitas budaya Batak dan iman Kristiani. Ima terdiri dari 4 bagian acara ni halaki na perjulu marede sian buku ede na paduahon menggunakan alat musik tagading na patuluhon manortor na paupaton majaha sian Bibel alani disusohon tuhita asa ta sosoi ma yakan kota remaja asa dohot maddohoti acarai. Namangihut seksi ama. Pertangyangan ama. Seksi ama HKBP Sudirman Jakarta neng patupahon pertangyangan ama ima nang dipatupamai di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 masuk pukul 6.30 botari maringanan di ruang Salomo. Tuhita sude ama nadong dihuriat teon asa riama hita maddohoti acara pertangyangan. Namangihut Dewan Diakonia Bui Mata Jaha di Wartanadong di Hitabe, Dewan Merturia Tongma Bui Tajaha di Wartana Adong di Hitabe. Penyumbang snack HKP Sudirman Jakarta Pasahaton Godang Mauliate tu keluarga Sani Mateu Natorang Sibuya na menyediakan snack di Minggu Tasadarion. Tuhan debatama na mangalean pas-pasuna tu keluargai. Ruas Namar Sahid. Aka ruas Namar Sahid na dirawat di Jabu manang na di rumah sakit. Taboma di tangyang tabi asa tumibu na sida marhahi pason. Songonima tikting di huriatta di bagasan sadarion. Maloyate. Marende Mahita, sian buku ende nomor 20 walu, hatani Jahoba, laus tapapunguma pelean sadaa dot sadabe.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu Nabi. Di bagasang Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli si parsauli honota di mingguta sadarion di minggu parjulo dung Trinitatis. Denet sian buku ni Evangelium Lukas bidu walu mamuka sian ayat 26 terus tu ayat 30 sia. Lukas walu ayat 26 sahat rudi 30 sia. Huzahama tapai hutihu ma turpukon. Marlayar nasida tuluat Gadara todokon ni luat Galilea. Asadung terdarat ibana dapot sama sada halak isi ni hutai partod di nahudar nunga nania lilingna dangulu be marabit jada dangulu miat dijabu diaka perbedado ibana alai disi diida Yesus mangangguhi bana manukap di zuluna jala guguma suarana madok marhua ho tuau Yesus anak ni debatana tumibul hulikilik ko unang aho arsahi adi doko Yesus do toddi nahudari ruar siat zolmai nunga juk disoroi ibana gabe diratei jala dibiakon halak ibana laho mangaramoti alai dirapui toddi ido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan di suku Yesus maibana ai sedo goarmo gabe didokma loksa do goarhu ai torop do toddi najahat sorang tu ibana laus dilihilik nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru alaya dong madisi di rubiani babi sapunguan nabalga namat zapali gabe dipangido asa diloas nasida mabongoti akai jala diului ma gabe ruar matod di nazahati siat zolmai dibongoti ma akababi jadi marmubur ma nasapunguan babi sian rura tu tao laus mati mugat alai dong diida akapar mahanina masai maporos manasida dibaritahom mai dihuta doh diak kaladang gabe ruar manasida mernida naung masai didapotom ma Yesus jadi jupang nasida mahalak nazahati merabit jala marroha huldul dilabung pat ni Yesus jadi hatahutam ma nasida alai akan marnidasa ido pawahon tu nasida pangalahon ni hamamalum ni nasinorangan ni akatodi nahudari jadi dia lihilik saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara maibana asa sumurus yan nasida ay biahaton situtudo nasida laos bongot tu parau maibana laho mulak dilihilik halak na tinadikon ni toddi nazahatido ibana nang donganan na ibana niyan alai di palau do ibana nin nama muli mahotu jabum pajojor masaluhu nabinahin ni debata tuho jadi laho do ibana
Dibaritahom ma di sadok hutai nasa nabi nahenni Jesus tuibana ima saha ni turpukta oras madihita saluhuna uria nahin naholongan ni Tuhanta dihamua kamanginang out sura sudihita tasukun masih sukunan saunari ya ronggo sibulis arong guate isi mahamuno ang nasibulison dan adong ikut ni to jala songod dia marupa ni sibulis tentu sudah mahita madok roa kan alai imajinasi doi jujuk ma ibanjol ma aka gebur-gebur na sangat seram melambangkan setan atau iblis sebetulnya dang boton anggo secara fisik rupane sibulison iya jangan-jangan nung gateng gimana sakita bagak sakita ala anggo sibulis mangihuton pemahaman sian pada naruwi akka manginang nalabok gozela na burju ido imana di go barhom margite uluk labok do godaannya begitu menawan. Adam, hai ganteng sini, ini mana kan? Hai cantik, ini mana tuh si Hawai? Ini ada buah yang enak-enak. Ketika engkau memakan ini, engkau akan sama dengan Allah. Engkau akan memiliki bumi ini. Si Anita bereng, akan alabok pe, adong gosi. Si bulis dakulan na garang-garang habe down berarti tidak selamanya yang digambarkan dengan yang seram-seram itu menggambarkan beginilah iblis, beginilah satan, beginilah rupa roh-roh jahat dan buitong ipatokanna bainota. Itu bentor baik perbandingan nih. Ya ada juga yang betul-betul dia adalah jahat, mau melakukan tipu muslihat, mau melakukan membawa orang kepada kematian, mau merusak hidup manusia, tapi dengan kelembutan, dengan rayuan Pulau Kelapa yang begitu indah. Ada juga hidup besar tarok dan bui tadau zolmah anggosian buhina rupana. Kita tidak bisa mengenal manusia juga hanya dari wajah. Tak tertanda zolmah anggolah sebuhina. Kita bisa melihat wajahnya, tapi kita tidak bisa mengenali kemanusiaannya. Hemolo tadok go sudi perbuhina labok na burju daksi buli sobe na burju main berarti tidak ada lagi orang-orang amanginang yang dihinggapi karya-karya roh jahat. Begek-begek go sudi zolmau uli-uli do sudi zolmaon indah secara style atau penampilan kita. Ala neneng hudok disi, ala segudanggo surpe-surpe ni portibion, sedia godang majolma yang masih percaya kepada roh-roh jahat. Dan berapa banyak orang yang masih tidak percaya, orang-orang Kristen juga
yang tidak percaya adanya iblis atau setan. Jala bui dodohonotta pipti mangihutton akana malo tong. Torok do penangakana porsea. Porsea adong do sibulisi termasuk mahita nakaning. Husukun adong go sibulis adong. Orang-orang percaya juga masih percaya ada setan itu, ada roh-roh jahat itu. Alai sedia mabotot tayak kamanginang. Natohoro pe adong sibulis. Natohoro pe adong roh jahat bisa memasuki kehidupan manusia. Perjulu kamanginang adong tulu si patudu. Natohoro pe adong roh jahat. Iblis yang bisa masuk merasuki kehidupan manusia. Pertama, patuduhoni ima parangeni zolma. Nabui tubuh sada parangeni sahala zolma mabuan hasisiga tu dirina tu ngoluna. Belum tazahai di Mika 5 ayat 5. Masih adanya orang amanginang tingkah dan perilakunya itu yang membawa dirinya ke dalam kerusakan. Termasuk gue namian jalan nasa ini sionggopan nih todi nazahat. Nah dirasuki sibulis. Sianima bukti na parjulu bahwa Satan itu, iblis itu, roh jahat itu bisa masih masuk ke dalam manusia dengan dibuktikan bisa adanya orang-orang yang merusak dirinya. Akaima nasinonggoban nih tod dinazahati. Nah berdua hon boy membuktikan natohoro piadong amanginang roh jahat iblis yang bekerja bagi manusia. Ima terhurung, terpenjara di pernguluan nazor putih. Selalu terkungkung dalam kehidupan yang jahat. Tidak selalu memikirkan buah-buah yang baik. Tidak selalu memikirkan hal-hal yang indah dan yang berguna. Bahkan justru melakukan ketidakbaikan kepada dirinya dan termasuk kepada orang lain juga. Ima bukti na padua honak kamanginang. Berarti betul-betul roh jahat masih berkarya. Iblis bisa masih berkarya memasuki kehidupan manusia. Yang ketiga membuktikan bahwa roh jahat itu benar masih ada. Satan itu masih bisa berkarya dalam hidup manusia. Adalah sirang nguluna. Siang ngulu na somal na merhadumuan bui menigai keluargana dohop parsauranna tuakkan na humaliang ibana. Jadi dia dirusak siap perngulun na nadenggani. Dia dirusak. Bahkan merusak keluarganya. Akaima tulu napatar. Berarti amanginang roh jahat masih ada. Iblis masih bergentayangan mengintai orang. Siapa yang bisa akan diporak-porandakan dalam kehidupan ini. Lani dok kamanginang porsedo au. Anggo dihita. Apalagi na merminggu di minggu pukul 12:30. Holam makuling angkulung ngilan siyaw nakingalaw besibulis. Amin. Itu dah. Berjuma johamu terus latihan. Tatur PH2 di dia mau pihak konota. Ya. Apakah di awal atau di akhir? Karena harus diatur juga. Alana somalna di ibadah-ibadah raya KKR di situ tabainon. Tatur latihan majohamu berju. Karena angklung ini kan ya telah diterima mancanegara
oleh UNESCO menjadi alat musik yang mendunia. Nakpe ini adalah alat tradisional musik Jawa Barat, khususnya Sunda. Molo di abad 12, 110 sian na pinarsiajaran jalabui tasahai di akka buku manang di internet. Ini dipakai untuk pemujaan Dewi Sri, yaitu Dewi Padi, Dewi Kesuburan. Ya, di sini mau dipakai na Zulu, bolo manghiuton tradisi nih halak Sunda. Alanido molo tapakyon noaing bagai menggebiar khususnya di Jawa lah saya bilang ya, di Sumatera orang Polarongo. Molo tapakyon noaing di son, adonggo hal na positif puida sianisada. Perjulu na julu molo ipakke nasidai tu Dewi Kesuburan noaing tapakke memuji Tuhan Yesus. Ang giat mana macipta honon na julu gabi porsea tu Tuhan imatong. Jadi tatangyakom matong. Iso asadohok musina sida namar na punahonokyan gabi porsea tu Yesus. Ay mulai berek na sida noni bebuang adi gereja buang ibain memuji Tuhan talat-talatain na berarti si puji Tuhan Yesus do. Satu seharus na hita pindah mahita sudah itorin na kan. Kubui matok songoni. Iya. Alat tandingan niyo mulu di halak batak garatong. Iya, garatong mamulu hita. Ya, jadi bersiajar mazuamu. Songon na taburo pe panggoyang munak kalian senake. Songon na hiba do pe. Jadi semangat akalan senang dah kaina kamang ya. Kalau makulingi pos dorohaku dangaung be tod di nazahat, dangaung be sibulis. Haleluya. Iya. Bulan madu jami tahun. Kita harus percaya kekuatan roh-roh jahat itu, roh dunia itu ada. Betul-betul bisa masuk ke dalam tubuh manusia, pikiran manusia, dan merusak seluruh komunitas manusia. Berek kamu mah diturpu konak kamanginang, jahati do, tordina jahati. Disegai pikiranna. Terusir dari komunitas, dibiakon, diho di bana asa pulik terasing. Bahkan di dok di ayat 2, nunga pola di perbedaan, di kuburan di bana tinggal. Terisolasi, terpinggirkan, sakit. Dangoldo jolma ningulu. Nasinonggopan ni toddi na zahaton. Merdeka tetapi tidak berdaya guna bagi dirinya sendiri. Dangul hiado. Tidak ada yang lebih ngeri emang di dunia ini ketika manusia itu terpenjara oleh roh-roh jahat. Karena merusak secara total. Di tanoman ibana tinggal. Dang marhuta ibana kom marhuta di huta di sipilibigu. Ay molo idok di luar gadara manang garasa dong tolu parasingan garasa molo di Evangelium Matius do Markus di son gadara alai sudei masih di sekitaran daerah Galilea yang masuk masih masyarakat orang-orang Gerasa. Dan apalah persoalan perbedaan gadara manang garasa alai betul-betul menunjukkan masih di daerah Dekapolis. Hutan yang kasih pilih bigu. Sampai tu si meibana. Dangoldo hasol maun. Aka manginang nasinonggopan ni toddina hudari. Roh jahat yang dihinggapi iblis itu. Dirinya rusak. Terpinggirkan. Hati dan jiwa terisolasi. Terbuang. Perasaan di hadapan Allah juga tidak ada kesenangan. Lain waing didok naking dungro Yesus tulua gadarai. Di ibana. Ini yang menjadi pertanyaan dalam khotbah ini.
Tordido ibana do. Ay marhua ho Tuhan. Anak ni debatana tumibul rotoson. Unang arsakyaw. Sianomma batuduho na manginang. Si polisi pe porsea doarong debata. Ay marhua ho Tuhan tuson. Anak ni debatana tumibul Jesus. Unang arsakyaw. Porsea lo hape si polisi arong debata. Percaya. Jakubus 2:10 siak kamanginang. Takas birohi. Molo Porsea hamu adong gotoho debata. Ala Jakubus do si polisi be Porsea warong debata. Ini juga membuktikan. Ay marwo, justru dia menjadi takut. Unang arsakyaw. Berarti ada pemahaman di situ. Dia seperti telah dihukum Tuhan. Ay marwa ho Tuhan. Di boto ibana ro na sinonggopan. Sa hirapin bilado na binayin ni ibanon. Unang muruk ya kator din na zahaton. Unang batu ben watorin na ibana. Diuluy do. Diuluy Tuhan Yesus. Dungi dia marong didok nakik sa pungwad di si aka pinahalu bunit tama baby song nakasar dohono di atabata. Tu si matod di nahudari di bait Tuhan Yesus. Di Palau do tod di nahudari. Dia dimerdekakan dari satan-satan itu. Di pabida tu pinahani. Amanginang mulut azahan nakik turpu ngai adong ko na maramahan papahan ano nian dak pola perlu tafsirot tade sotuk tapikiran non mulut alang sotuk solau hamu mulai berminggu tu BPK mengalang panggang ade saksang sotuk solau hamu mulu arongan nonulu manugi huna wulu daw sotuk ipikir hamu sotuk arongan no madok dak sialang obeong ngamiat sibulis di jagal bebi unangin hamu dah ba unang gabi soniat tong Aida naking jamita di gereja di Palau Tuhan Yesus tod di nahudari tu baby do iba jedek sialang beon nunang sutungin hamu dah. Ya. Bukan itu yang mau disampaikan, tapi ya memang banyak ya ido naking nahudok imahatsi na. Mulung ngai songkopi tod di nahudari tuhu tanaramun sampai dibuat si polisi do ibana karena apa? Dianggap halak jahuri do akamanginang pinahalubon haram, ramun, tusima ibana. Alayahan na naing bayanan ni Tuhan Yesus di si. Dangum barga pahapahan ni. Bukan persoalan halal haram di situ yang mau dibuat Tuhan Yesus. Alayalah di dok. Pangiduan ni na sinonggopan ni si polisi do ya kamanginang adong ko siya kapahapahan ni na kamanginang. Dangum margay tusipe taho di bait Tuhan ni asal mamangulu toddina. Dia dopan ni Tuhan dangum marga harta dangum margai siat toddi ni jolmai manginang disomma di patuduhon kuaso ni sibulis pe dang mapat tu Tuhan Yesus hagugon ni toddi na jahat na sungod dia pe kamanginang boy do ditaluhot tu hatai alay adong mataida sikap na ikon berengota sangat positif siya turpukon. Dia duplan luak kamanginang. Dung di dewana manukap ibana dia dopan di Yesus. Manukap na sinonggopan ni si polisi. Dia dopan ni tuhatai. Asa akamanginang maparsiranggut tot tuhatai do. Naumarga di ngulut taon asa unang siat tod di nazahati si polisi tutonga-tonga ni pikirata nabui manegai parnguluonon maka hidup orang percaya itu tidak bisa terputus amang siat tuhatai iman nakik turbu episteli so ngopak kalunguton ni ursa diak kaguluan seperti rusa yang selalu merindukan air.
Songoni mapakalang lungkung tokku di Jahuba. Air adalah menyatakan sumber hidup. Bui dudang mangan jolma. Bui dudang mangan nang ursa. Alai dang bui. Segala makhluk hidup. Hidup tanpa air. Itu menyatakan setiap orang yang menggantungkan hidup secara permanen dan utuh kepada Tuhan Amanginang. Dang mapabe ela-ela ni si bulis. Dang mapabe ela-ela ni si bulis. Dan kuasa Tuhan itu kita percaya Amanginang betul-betul memerdekakan kita dari segala pikiran-pikiran yang mungkin tidak bisa kita kendalikan dalam kehidupan kita ini. Alanido ikomersitutu dohitak Kamanginang. Terus hidup kita ini dituntun dan dibimbing oleh roh Allah, roh kudus Allah. Yang disebut adalah menjadi roh kekuatan, penolong dan penghibur bagi kehidupan kita. Ikos say mangulu tordini di patah di bagasan kita. Portibionak Kamanginang. Mereka mu mana masaon. Dok beja mitaku pertanyaan nare Sumati di dia donai karek tension barat. Dok kodok. Mamereng nama saya Portibion noaing. Ya parporangonon nasuhil merujung. Ya. Kebenar aku dok. Betul ini media siu kami Tuhan. Ini naruh aku dok. Karena Indonesia juga masuk bagi termasuk penggagas negara non-blok yang tidak mau berafiliasi dengan kekuatan-kekuatan satu negara atau membangun dengan persenjataan-persenjataan seperti yang terjadi sekarang. Ada yang nak salah mau kainang nak di bagian negara non-blok kita, ya persurion nama saya di sini persuriot tadi, marpangot tak gue tu sudah Portibion. Zimulo pola do terjadi perang dunia ketiga on. Ya, semua punya efek. Terjadi kaos. Bukan hanya istilah lockdown, memang terputus semua jaringan ekonomi dunia. Uang tidak berfungsi. Terjadi manusia perang saudara. Ai bohama bertahan ngucak masuk di halak Batak siano. Ai kan itu ai perang saudara mah. Masih ributan bagaimana untuk bertahan hidup. Alanido Kamanginang kita harus berdoa. Menggantungkan hidup agar Tuhan itu betul pasti doa dong sian sudi akak kekerasan berpikir itu. Yang menyatakan diri itu betul-betul mau mengasah diri dalam keahlian-keahlian tertentu. Buiduina saya margurasa tod dihazahatun kecemburuan atau selalu dendam dari sejarah-sejarah yang sudah ribuan tahun. Nuaing tangyakta anggiat disonggopi Tuhani tordina sabui maruzong adong kedamaian ay mulupola marmatea ganupari maratus maribu jolmaon nakpe sutung lauro hatta jangan enggak enteng kita Manginang ay dak dihita dak tabotan bukan itu bagian dari kehidupan kita. Ya, manang na holan YouTube pay, manang na tikosi, manang dawang, manang na berita hoax pay. Ya, Indonesia tetap juga target inna baru Tuhan itu ren narohat kan. Ay hola pula sere pi bumay ide buhutun nami ison bangalikop pitao. Kita harus akui dong. Hola sere pi ide buhun ison. Nah, asudebe lulu lantakon. Ya, apa kita banding mereka secara kecanggihan. Jadi ini pergumulan kita juga. Semoga semua manusia di dunia ini yang dihinggawi dan dirasuki pikiran-pikiran yang mungkin terlalu keras oleh iblis satan-satan itu agar timbul suasana yang damai ya Kamanginang. Asa betul-betul molotikos Yesus Kristus itu adalah Raja Damai. Kiranya ditanamkan bagi kehidupan setiap orang. Agar suasana itu betul-betul tidak ada lagi yang dihinggapi oleh roh-roh jahat. Yang membawa kepada kehidupan manusia. Bukan hanya rusak tapi tindakan yang sangat brutal sekali. Menghancurkan bumi, menghancurkan kehidupan manusia.
Bersigatuk tutuhani mahita kamanginang. Alay dang buhay holam madzalo hita. Molo diodihot Tuhan tenga pelua hita marita Tuhan Yesus ak kamanginang. Sesudah pergumulan hidupon. Diodingi hita siya nakaroh-roh jahat yang selalu dilindungi oleh Tuhan. Kita bukan hanya untuk menerima begitu saja. Naing didongane nauk pinaluani tordina hudarido nak King Jesus dung laos ya Galilea. Alay di ora ibana do. Ise mana memberitahu nama saya. Akan namernida nama saya kahalak si pilibigwi. Nabaduahon didok matu ibana. Mula mahotu bejabum. Beritahom. Adalah menjadi bagian kita manginang untuk memberitakan keselamatan ini terus. Agar setiap orang hidup di dalam Kristus dan dituntun oleh Kristus memberitakan keselamatan ini. Tugas tabrui. Asa unang mia bezolma. Asa roto Tuhan Yesus. Naung mangalehon. Haluaw ni. Di tonga-tonga ni. Parnguluon ni portibion. Kamanginang. Tuhal na me maperpudi jami tao. Mulu di palua. Siya parsurion na sinonggopan ni Tordina Zahaton. Hitape. Datuk suarok persuryom mo noainginang. Pikirammu. Datuk suarong pergumulanmu. Sudiru hitarak mergumul. Say maus dohudok. Au mamaboto. Pergumulakku di diriku do di jabukku. Di keluargaku. Hamu pesongoni. Tuani mapulik-pulik jabutta nikku di sermon paropuan nari kami sih. Tuhan ini mapulik-pulik jabutta. Gabedang masih botowak kita. Doa karsak muna. Holsomu. Persuryota. Sugari talak kita terus sholat di son. Rak muru pita sudir mangalopa. Sudi mahita masih botowan. Ujungnya masih caham mahita. Masih human mahita. Yang mau saya katakan memang. Sampai kepada pergumulan yang terkecil.